silmade sulgudes keerleb maailma mõtteid lugedes tasuta lõuna ajule, hingele, rahakotile vaev uppunud laev, silitatud kaevu täis naeru, kord hea, kord halb, karvane ja sile kohati pimemust rong, katki kui kurat, sina palju head ei ole toonud, kägistatud, tõmmatud lohku, poodud, maha joodud. Klaasist arretunud liblikas läks pähe, kui surm tagumise ukse tagant vikati ka ühte nurka ja lõi maha. Võttis kui suur sahk, tõmbas koti pähe, põlema pandi nahk. Vask oli taskus, piin oli pläskus, kui huvitav nähtus libises kattena selga. Tundsin nälga, tahtsin viina, tagurpidi särkede piilne olek, mõistusele tulek. Miskit ei muutu, viskit ei ole, ikka on viin pinnan annab julgust, kui relv, millega võita ei saa ainult peletada. Abiks seegi, kuid väärtusetud läbisegi suvalise kauni olekuga seguneb elu, muserdab vaadet, vägistab mõtteid, surub oma munni sügavale pähe ja ongi valmis, aju kepitud.